Apa lagi tuh kenceng? Ini kan video kita yang Samsi masukin ke kenceng, yang nonton apa 10 juta lebih, Bapak lo. Lah ilok. Wah, emang iya. Ada yang komentar begini, Bapak lo nih. Apa? Itu kenceng ngapa beli bukan beli yang baru, malah dibawa ke bengkel. Coba Bapak lu jelasin ke penonton, coba no. Ini. Nah, jadi begini. Ini kenceng, ini warisan emak saya ini. Ini dulu masih kecilnya saya digorengkan jengkol, goreng peda, goreng ikan asin, pokoknya segala rupa pakai kenceng ini. Tuh. Sampai sekarang saya gede, ini masih saya pakai. Bahkan sampai turun temurun sama anak saya. Kalau diempanin sama bini saya digoreng-gorengkan tempe apa segala macam pakai kenceng ini. Nah, jadi kenceng ini tuh kenceng bersejarah buat kehidupan kita ya, Malu ya. Iya, benar. Jadi apapun masalahnya di kenceng ini kudu tetap ada gitu. Apalagi Malu yang komen? Begini katanya Bapak lo, itu tebang ninggal narik ke bawah, ribet-ribet emen begitu Bapak lo. Buset. Lah ini emang susah kalau udah nyeplos kemarin nih, kita buktiin nih tuh. Tuh. Tuh, mau ditarik ke bawah susah. Mau kita tarik ke atas ke susah tuh. Tuh. Iya. Bapak lo. Hah? Itu ngapa jadi masukin lagi? Gimana kita mau masak? Wah, iya ya. Buset, Ayo, Bapak tarik, lo tarik, gimana sih? Tarik, tarik. Lah susah Bapak lo. Kenceng-kenceng apa tenaga lo? Lah susah. Ini tong mau ngomong dong, tarik. Yang kenceng. Bapak tuh kan. Set, kebuka. Ya Allah. Bapak lo gimana sih? Aduh. Ini mau udah bawa ke bengkel lagi mah lo. Buru ah, udah ada duit sekarang mah. Terus bagaimana ini? Buru menan. Kalin situ. Tuh. Apa kata ge? Susah.